Di dunia ini, ada burung yang bisa terbang ribuan kilometer tanpa henti. Namanya burung albatros. Sayapnya bisa membentang hingga 3,5 meter, terpanjang di dunia burung. Dengan teknik terbang khusus, mereka memanfaatkan angin laut sehingga hampir tidak mengeluarkan tenaga. Bahkan, ada yang tercatat mengelilingi bumi hanya dalam waktu 46 hari. Hebatnya lagi, burung ini bisa menghabiskan berbulan-bulan di laut tanpa pernah mendarat. Hebat sekali bukan? Bagaimana dengan burungmu?